Yuav hais ib zaj zaj dab neeg muaj npe hais tias Nuj Yob, Nuj Yob tuag, Nuj Yob tseg Nuj Yob poj niam nyob es Nuj Yob nrog poj ntxoog mus lawm. Ces puag thaum muaj ib tug hu ua Nuj Yob no twb yuav poj niam, twb ib tug me nyuam. Ces nws yuav mus ua luam ces nws tus poj niam hais tias, Nuj Yob, koj mus es koj txhob mus txoj kev nruab nrab os, koj mus txoj kev nruab nrab ces koj yuav tau niam npliaj los ua nyab nawb. Nws mus ces nws tsis mloog lus ces nws mus txoj nruab nrab ces o, nws mus ces mus tau poj ntxoog lauj. Ces nws los txog tsev ces nws los mob tsuag tsuag ob peb hnub ces nws cia li tuag. Ces nws tus poj niam ces thiab tus me tub ces mus nyob tom niam tais yawm txiv. Ces tuag tag ces nws txawm pais tos nws tus poj niam me nyuam no. Ces nws hais tias, Koj niam, koj ev kuv tus me tub es kuv tuaj tos koj es peb mus tsev os, es koj mus nrog kuv niam kuv txiv nyob es kuv yuav mus na. Ub, kuv tsis mus, koj twb tuag ces kuv tsis mus. Mus ho, koj tsis mus ces kuv ua koj khaub hlab dai zom zaws nram tej ntag ho. Ub, yog li no ces thov es kuv mam mus. Tag kis nws ua tsuag tsuag tshais noj ces nws hais nws niam nws txiv tias, Nuj Yob tuaj tos kuv lawm es kuv mus tsev lawm os. Ces ab tsij mus mas no ces nws pais txog ces pais txog tom kev ces dej ntws ntws ntawm kev ces lawv ces dej haus zom zaws, nws ces dej haus tag nws pais lawm. Ntxawm, es koj tsis ce rau kuv haus los? Ab, nyias mam ce nyias mas. Es koj tsis pom kuv txhais niag tes zoo no los? Ntxawm thiaj tig saib na has txhais niag tes twb nkhaus nkhaus twb caws tas twb yuav ua tes tsov lawm. Ces Ntxawm ce kiag tau tes rau haus tas nkawd pais. Pais txog tsev ces niag txiv yawg yuav xa tshais mus rau noj no ces niag niam tias, niag nyab tias, Txiv, cia kuv mam xa os. Ces nws xa mus ces nws mus txog ces nws nqa nqaij nqa mov nqa dej ntxuav muag mus cev tso rau saum ntxa tag, khiav mus nkaum. Ces poj ntxoog los, daj dawg ntawg daj dawg ntawg av luaj xaub ob pwm, daj dawg ntog daj dawg ntog av luaj xaub ob tom. Nuj Yob, sawv tsees los peb mus. Sawv tsees los ces los ntxuav muag tsuag tsuag tag ces ntxuav muag tas ces tshuab qeej tshuab ncas tag, noj nqaij noj mov tag rov qab nkag hauv lawm. Tag kis tom qab nws rov qab xa mus, rov qab ua li qub dua thiab. Ces tag kis peb ces nws xa mus ces nws ev nws tus me nyuam tib si ces nws muab rau ntawd ces nws mus nkaum. Ces Nuj Yob sawv los tshuab qeej tshuab ncas tag ces Nuj Yob xyab qeej lias pais lauj. Ces nws tawm plaws los dai lias Nuj Yob hais tias, Kuv mus thiab os Nuj Yob. Nuj Yob hais tias, Koj nyob, koj txhob nrog kuv mus, koj nrog kuv mus ces nim no txog pem roob suab ces lawv yuav saib wb tus me tub es koj yuav ua cas na? Ub, kuv mus xwb no ces cam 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 ces nrog Nuj Yob pais. Ces nrog Nuj Yob mus ces Nuj Yob nkawd mus mus, mus txog pem toj kab ntsig kab no, tej niag tus kab ntsig mas luaj nkaus tej tug niag me nyuam aub os. Nuj Yob lawv tsuj tsuag tsuag lawv mus lawm, lawv muaj khau maj khau nruag lawv tsuj tsuag tsuag lawv pais lawv lawm lauj. Ces tshuav nws ces nws tias, Nuj Yob, koj tsis tos kuv ces koj yeej tsis tau zoo neej ua. Txhob hais li koj mas ntxawm. Rov qab loo los qaim kiag qhov tso, qaim dhau plaws lawm. Ho tshuav zeb zag zeb tso. Ces pais pais txog pem lawv dhia tsuag tsuag dhia tsuag tsuag lawv lawm lawv tag. Ces nws, Nuj Yob, koj tsis tos kuv ces koj tsis tau zoo neej nawb. Nuj Yob rov qab los nthos nkaus tes rub rhe mus dhau plaws lawm. Yog niag poj ntxoog hais tias, Tseem tshuav pem diaj ib diaj daw, yog nws mus nws haus tau ces peb cia li, nws haus tsis tau ces peb muab nws ntxuav kiag. Txog pem ces lawv mus haus nyias haus nyias zom zaws ces Nuj Yob hais tias, Koj khoov mas, koj khoov es kuv ntov rau koj lub qhov ncauj kom loj loj koj qhov ncauj xwb mas. Nws khoov ces nws qhaws qhov ncauj ces Nuj Yob ntov rau ces lo lo qhov ncauj ces Lawv haus tag lawv ntsia na cas twb haus tas thiab. Ub, lub yob sev mas keej tiag tiag, tam sim haus tas thiab lawm. Ob, nws yog kuv sev os, kuv tus muam ntxawm xwb na. Pais txog pem hauv tsua, ces tus twg tus txeeb poj ntxoog, yog tus yuav tuaj nuj yob xub ntiag, tus twg tus yuav tuaj nuj yob xub ntiag lauj. Ces ntxawm quaj quaj ces nuj yob tias, Txhob quaj mas. Ces ib ntsis ces lawv pw tag ces nuj yob mas muab ntxawm tsaws los tuaj nuj yob xub ntiag. Ces ib chim poj ntxoog sib tuam, poj ntxoog mas poob qab tsua tas. Ces mus mus txog roob suab, ces poj ntxoog hais tias, Ntxawm, muab koj tus me tub peb saib os. Ces nuj yob, Yuav ua cas na? Ab, lawv yuav saib ces muab lawv saib xwb, kuv twb hais koj ne, kom koj txhob tuaj. Ces muab niag me nyuam cev lawv ces lawv tus tib kaug tus no ib daig, ces tus tod tib kaug tus tod no ib daig, thoob pab niag poj ntxoog ntawd ces niag me nyuam tam, tshuav niag ntiv tes ces coj los cev rau ntxawm tias, Ntxawm, koj tus me tub. Ntxawm muab niag ntiv tes khi rau ntxawm txoj hlab sij. Ces no ntxawm los mus mus, mus txog chaw lauj, mus txog chaw ces ua cas mus txog chaw ces cas nim no lawv pais laij tag, lawv coj Nuj Yob mus plhis zam plhis zuas no ces lawv mus mus peb hnub ces nws ncig txog tom tw tsua ces txawm muaj ib co ntxhais zaum tos. Ua cas nej ho los nyob no thiab? Ib tug hais tias, Kuv ces tim nyuj dab ceev ceev, kuv niam lawv tsis ua kuv thiaj li los nyob no. Ib tug tias, Kuv ces tim npua tais es lawv tsis ua kuv thiaj li los nyob no. Ib tug ces tias, Kuv ces yog tim dab roog es kuv niam lawv tsis ua kuv thiaj los nyob no. Es hnub no lawv yuav coj koj tus txiv mus plhis zam plhis zuas na. Ib chim ho los mas lawv hais tias Nuj Yob tus no no los koj txhob ntsia li os. Koj tos tus puag tom qab kawg nkaus es koj mam li qawm lias tus ntawd xwb os. Nws thiaj li, es kuv muab peb lub txiv no rau koj na, koj nqa mus es koj ntxias Nuj Yob xa koj rov mus tsev na. Ces koj mus saib taub hau tom kev mus ib ntsis ces koj muab ntxias saib taub hau ces tsaug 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 zog niag plim pliaj ntus ces koj tib cuam leej txiv qhov ncauj ces koj tib nrig niag hauv pliaj ces nqos qoom xwb mas noj tas peb lub txiv no ces nws feeb koj sab os. Thiaj li ua li ntawd ces hnub ntawd lawv rov qab mus laij ces nws hais nws niam, niam tsov txiv tsov laus hais tias, Niam thiab txiv, es neb hu Nuj Yob lawv los es kom Nuj Yob xa kuv mus tsev, kuv tsis nyob lawm, kuv tsis xav nyob. Quaj nrov nrov hav yeem lug ces lawv khiav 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 los txog ces muaj xwm dab tsi? Nyab tsis xav nyob lawm es kom koj xa nyab mus tsev no koj mam rov tuaj. Nws thiaj li, Nuj Yob thiaj los ces Nuj Yob xa nws los. Ces los txog ib ntu kev nws muab ntxias saib taub hau, nws muab lub niag ntawd pov rhees rau nqos qoom lawm. Ces nws ua li ua peb zaug li ntawd taug kev ces muab peb lub txiv ntawd rau Nuj Yob nqos tag. Ces nws txawm los txog tsev ntag lauj. Ces nws hais tias, Nuj Yob, es koj nyob qhov no es kuv mus thov mov tom mab los rau wb noj tso nawb. Mus hais nws niam nws txiv ces lawv sau nthwv tuaj ces lawv muab Nuj Yob ntes tau ces lawv muab Nuj Yob coj mus tsau quav nyuj ces tsau quav nyuj ces lawv mam li muab Nuj Yob thau tawm los nrog Ntxawm ua neeg ces niag poj ntxoog los nrhiav ces poj ntxoog hais tias, Es nim no Nuj Yob nyob qhov twg? Ntxawm hais tias, Nuj Yob es, Nuj Yob cia li mus nkaum pem phab niag pob tsuas pem na. Yog nej xav yuav ces peb mus rauv taws txhiab phab niag tsua pem ces Nuj Yob tawm los xwb tiag. Lawv mus sau taws ntau ntau ces lawv mus txhiab phab niag pob tsuas ces leej twg xav yuav Nuj Yob ces leej twg txav ze tshaj ces leej twg tau.